Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagari ko ang Muslim, babayak na Muslimah. Undo kato kawing kaagyang kaiya sa pulutiman. Madadalam kamapian sa agyang kai akasimbayang sa subuh di na salatul fajr na benda makasugur ka sa dingka di kapakapanaguntaman sa dingka di kapakapanambayang sa subuh mapia pani kapia akagedamang kasi kuturog mapia pani katenggawa dunia na sabab upaman na kakatuk kawing kasangka iya 10 timan ititilagad si kung mga tao mga barasambayang sa subuh na giyabang utakaba sa tano pagkasugur kayo ni sa kapakakasag nagu kapakapanaguntaman ka pagari ko bubayak pagani sagyang kanan asapulo pamamagayan si kung mga tao di manambayang sa subuh Nagyang kuto akatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigiyana bashiril masyaina fi dhulami ila al masajid bin nur tam yawm al qiyamah. Panutulang ka ipakapya ginawa o mga tao pesung si ku mga masjid si kumasa apaman na malibutang pan a dunia mataan na bagian niran so tarotop asindaw si salungan na more ayaman ini na mga tao diiran di pangapa panagiang kutualalan sabab ko kalibutang yan ayaman lag na dapan makaliwanag nang bagan sira na Allah subhanahu wa ta'ala sa tarotop na sindaw sa alungan na more nakatawan tanong asi sa alungan na more nasa din sa di bagan Allah sa sindaw na isad na nan kagdam o tao siksa o di inamargan sa alungan na maori sabab ko kalibutang agiyang ko to mapambetadro o mga tao daabayaran kaawidan na sindo ikadua kamapian madadalam sa agiyang kaiya kasimbayang sa sugo nagyang ko to akatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigina raka'ata al-fajri khairu min ad-dunya wa ma fiha subhanallah. So 2 rakaat tibu Rasulullah sunat si kudang kapan tinggulalan si ko paliugat salatul fajr na tumur ka atigu Rasulullah adisu dunia agu sudalmiya subhanallah mana ini nana madakla tantud na mararasay sa kalairong sangkaya dunia na 2 rakaat sunat si ku dapan kitunain si ku paliugata fajr na tumur ka adi su dunia agu su dalamnya ikatalo pamamagayan wallah sa giyang kai waktu wa fajr si ku mga tao adi imrumasay giyang ko to akatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigiyana man kharaja min baytihi ila al masjid kutiba lahu bi kulli khutwatin yakhtuha 10 hasanat. Mana ini lagi yang hadis Rasulullah nas yang utang mga tao pesung sa masjid na umani sala kada pekila kadiran na peki suratu Allah subhanahu wa ta'ala 10 amapia malagna umani sala kada milakad ka sa kapsung ka sa masjid na 10 amapia hasana ay bagir ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapat, akamapian ang madadalam sa giyang kaya kasimbayang sa subo. Nagyang kuto, katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lan yalijan nara ahadun salla qabla tulu'i syamsi wa qabla wurubiha, yani al-fajr wal asr. Didnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pengaraw no naraka, di na di pakasulci ko naraka, so mga tao, di imanambayang si iku
dapan kasbang walungan labusu dapan kasedep o alungan. Ama ani ni nagiya so sambayang a fajar abusu sambayang a maghrib. Ika-6 apa mamagayan wa Allah subhanahu wa ta'ala si mga tao ang mga barasambayang sa fajar nagyang kutuwa katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at man salla al-isha fi jama'ah فكأنما قام نصف الليل ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله. Saat Nabi Rasulullah sa tawa simbayangan yan so Isha sa barajama na lagi diyang bu o pisimbayangan so saputul ko kagagawi nasapman Nabi Rasulullah sa simbayangan yan so Fajr sa barajama na lagi diyang bu o pisimbayangan so tandid no kagagawi. Subhanallah. Ikapito kay oripin Allah. Pamamagayan si kung mga tao ang mga barasambayang sa Fajr nagyang kaya katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aman salla al-fajr thumma jalasa fi musalla sallat alayhi al-malaika wa salatuhum alayhi Allahumma ighfir lahu warhamhu. Saad Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tawa simbayang sa subo na orian o kapakasimbayang yan sa subo na muntod ko sambayang iyan na silawatan ng mga malaika di pamangan yung mga malaikat sarila si Allah subhanahu wa ta'ala adira di tiron hikad na nami narila ingkas kanyan hikad na nami na kalimuan kas kanyan. Ikawalo pamamagayan ng Allah subhanahu wa ta'ala si mga tao ang mga barasambayang sa Fajr nagyang kuto akatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aman sallal ghadat al-fajr في جماعة ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة تامة تامة. Saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tao asimbayang sa subuh abarajama. Orian yan namuntod sa diin yan ditedin-tediman sa Allah subhanahu wa ta'ala. Taman sa mipurus walungan. Na orian yan asimbayang sa 2 rakaat ad-duha. Di na 2 rakaat salatul isyraq tiktano na ayang balasun wallah subhanahu wa ta'ala na lagi din o miya gumra aguminay haji tarot to pa din subalas yan kaya malag na so imbalas kuminay haji at yarima abus imbalas kumiya gumra at yarima na imbalas sa giyang kutwa tao na misimbayang sa subo na uriyan yan na miyuntod na pitidin tadaman yan sa wallah taman sa minipuro alungan na misimbayang sa 2 rakaat sunnah. Subhanallah. Ikasiyaw pamamagayan ra ka Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kaiya katiru Rasulullah aman salla salat as-subh fahuwa fi dhimmatillah. Saad Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tawa simbayang sa subuh na kedalam si kusyap wallah subhanahu wa ta'ala malag na si kumababasa alungan na siya pang ka wallah sabab sa giyang kutwa kaya simbayang ka sa subuh. Ikasapulo ay ori panawalla pamamagayan ra kasagyang kai akasisiyapang kasimbi sa subo nagyang kai akatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amyaka titayan ki Jarir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala an atigian miya kay sa atigian na nasisi kami ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na liyang kaw ni natigian agiyang kutuwa ulan man natantud na mamumutay agiyang kutuwa ulan na agitigian kumailay niya natigian na hey mga sahabat akon mata na kailay niyo sa Allah subhanahu wa ta'ala sa alungan na mori sa lagi din na nga nakapkailay niyo sa giyang kanan ulan sa did no pama kakasakit ko mga mata niyo did na kapakapendemar mga mata niyo sa kakilay niyo si Allah subhanahu wa ta'ala na sa atigyan sa kabayaan sa kabayaan di na sa kagaganian mapagsiyan ginawa niyan saya maalag na mapagsiya na ginawa niya na simbayang kano si kudapan nakasbang walungan ako simbayang kano kudapan nakasadap walungan agianan so subo aguso maghrib malag mga oripin wallah nagyang kanan asapulutiman pamamagayan wallah subhanahu wa ta'ala uli na permyo si mga tao diiran panaguntamanan adiran ni kapakasimbayang sa subo na tantud nanan mga alaiki pantag na panaguntamanan tano pagdasan tano sa mga bayagi na watano sa kasyapat tano si kusambayang tano subo
kaanta na mapagsagyang kanan asapulo timan apa mamagayan ay pagisi ko mga tao asinya piran agyang kai akasimbayang si ko subo balasan tanu Allah sa mapya panintak Allah taufikan tanu niya rizkin tanu niya sa mabugra para tiya na magagat tanu masyep tanu susambayang tanu subo subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.